Shalom, selamat bidapud kita sekali lagi da timpuh siti. Kita ira belajar meng biasa pelajaran Sikula Sabat da minggu numur 1 siti, sawa 2021, da kuarter numur 1 siti. Anih agah semua kita, ku harap kita sentiasa sihat, tirasen meng sedia kalan. Bersama kita da studio ti, Pastor Jogri. Selamat mandeg, Pastor. Terima kasih, Pastor. Terima kasih, Pastor Jogri, da handsome da sama ngan kita da timpuh siti. Da minggu siti kita belajar tentang pelajaran da masih da buku Isaiah, en manceh nyugon damai neg bala inya ku ataupun bangsa ku siti, damai neg bangsa ku meh wan Tampa ti. Jaji kita ira narus program siti, pak sibayuh sien kita perlu semayang tadi nya, kita sama medem semayang. Tampa da bikuasa da muliakan sorga, ti puji ganan akam da timpuh siti Tuhan. Ami bersyukur terima kasih neg akam sebab pinguntun kasih seet akam ngan setia nyaga mimpin miara ami sepanjang minggu siti. Oh Tuhan, sekali lagi ami ngundang Roh Kudus akam supaya matul aseng pikiran ami wang ami belajar pelajaran Sikula Sabat ti, supaya pelajaran ti jaji anteg, jaji bakal da paguh dalam pimudip ami. Nyungka semua ti Tuhan, minan ganan akam Isa Almasih, da meh jaji Juruselamat dan Pinibus semua ami. Amin. Okey, terima kasih sekali lagi ngin kita kai laju-laju bisamah dalam program pelajaran Sikula Sabat supaya kita lebih sesek iman kita dengan Tampa semadi kita ngampan pimandeg da kai tuhai lagi. Da minggu iti kita tebek da buku Isaiah 40 ayat 9 iti teks ne. Nyanda manang gatuh nyamu neg dared, oh Jerusalem. Amu ngaban agah da paguh. Takat mah suara mu sien dengan pigagah. Takat mah suara mu aba tirawe. Nyanda neg kuta Judah. Tebek Tampa kinde. Jadi saudara ti pingaba supaya kita dengan berangen aseng ira nggon pikabaran siti ngin kita puan Tampa da sinambah kita kai tuhai lagi ira mandeg. Jaji dadeg kuta inya da masa sien, sanda ti dog piragah neg kuta Judah da timpuh sien. Jaji Pastor Jogri buleh nyugon ini sanda pitayen kita supaya kita narus dalam perbincangan kita kali siti. Terima kasih, Pastor Terry. Jaji kita picaya da pelajaran kita da minggu siti sien mah pelajaran ngaban pitayen kita supaya kita tubek keadaan semasa. Rati ne wang kita tubek ne manih bada Tampa ngancak kita ngabar, ngancak kita ngibur inya. Supaya kita tubek dalam zaman da timpuh sien, kita tubek ne Tampa ngancak kita pidaan kabar paguh, hiburan neg asih, neg Zion. Asih Zion sien inya Israel gasih, neg Jerusalem, neg Judah. Bala kaban adi kaban umbu meng anih kine dengan aku. Adeh ka Tuhan Isa da meh kabes da sani ngamin buleh ngibur kita? Aba kita kambet kabar da paguh sien patut kita mikir, patut kita tiyan, patut adeh dalam pimudip kita. Aba kita meng cerita da buru pagi siti meng inya Japon da biganan Shoichi Yokoi siti mati ne inya meh umeh kuon perang dunya pak line masih mikir inya perang dunya sampe 27 sawa da rimpas meh adeh inya gain ma anih ce minti ikan meh napud ne baru ne puan ne. Aba kita manteg masu kaping agah pimaguh lebih lagi Pastor Terry dengan aku ra ngupas ne dengan jejeb lagi. Terima kasih Pastor Jogri dan nyugon sanda bala matin supaya kita aba kai tiyan anih tugas kita sebagai anggota gereja aba kita ngan ne mudip masu sani ne ngan ne meng sien saja nya perubahan. Jaji kita tebek dalam Isaiah 40 ti nyanda manang nabi ti pitangah ne kita asih Tampa kuasa ne meng anih Tampa ngelayan kita. Masu sanda da matin nyugon damai nyugon pingrindu ne kita dadeg bangsa adep ne. Lagi ati Isaiah pidaan ne kita meng anih ra nyaut pingaba da kudus sien. Muas daras kita ataupun magan kita ngin anih, ngin dalam Isaiah 40 ayat 6, ayat 9, ayat 26 pidaan piragah sanda paguh siti. Dan buku Wahyu 14 pidaan kita supaya kita ngabar pekabaran siti, kita ngingat sanda pesanan taruh malaikat sien. Jaji da minggu siti kita tebek damai ataupun pingrindu da buku Isaiah 40 ayat 1 sampai 2, kita da tebek persediaan nyidia pimudip kita dalam Isaiah 40 ayat 3 sampai 1, meh lagi kita tebek evangelism ataupun kita manang kita ngabar pekabaran neg inya da beken, kita tebek dalam buku Isaiah chapter 1 ayat 9 sampai 9, meh lagi nyungka kita pigagah pimudip kita supaya kita sedia kerja neg Tampa da pangan ne mati pinyambah kita da madi unity ngin kita bicampur dengan pinyambah da kaik batul. Jaji saudara, kita tebek damai ataupun pingrindu dadeg kita. Ayat 1 dalam Isaiah 40 nyanda manang damai ataupun pingrindu mah bala bangsa ku mai sanda Tampa. Meng anih ra rasa damai kan su bayuh siti Tampa meh pidaan Hezekiah bahwa bangsa mu akan takat tabang buhu neg Babilon. Pak kita ra puan da timpuh siti, adehkah Tampa nanah bangsa ne da Babilon ataupun sanda ti pidaan adeh perkara da paguh kita bersama Pastor Jogri? Terima kasih, Pastor. Jaji wang kita tubek pelajaran da minggu siti, siti sanda penghiburan masu Tampa, sanda da nyugon peransang neg bala inya Judah da masa siti. Kaik ku nyebut inya Israel, pak inya Judah. Manih? Sebab kita puan da pelajaran da meh rimpas kita tubek ne meng anih Tampa ataupun malaikat Tampa nulung inya Judah, Raja Hizkia siti ngalah asih, ngalah bangsa inya Asyur. Agah paguh kaik? Agah paguh. Pak iti ne pun bala ne da rungan tangan anih, da rungan tangan Babilon lagi. Pak kita tubek ne sitagal anih, sitagal aba kita nyalah Tampa dalam pimudip kita, pak sitagal kesalahan adep ngin ne manih, sitagal asih, sitagal Raja Hizkia pidaan harta tian sien sanda Pastor Terry, da minggu nyandun masu Raja Hizkia pidaan Tampa nulung itin lin pidaan anih, bala harta-harta ne. Masu ain kita tubek asih, raja inya Babilon maneg lalu ngirampas harta bala sien. Pak walaupun ne meng sien, dengan pertolongan Tampa, Tampa ngilapas bala ne masu tangan inya Raja Asyur, masu tangan Raja Babilon. Sitagal anih, sitagal Tampa minan kuasa inya Medo Persia ngilapas bala sien. Bererti bala kaban adi kaban umbu bala pingkaping, da minggu siti kita patut tubek penghiburan kita, beken kita magau anih cikon kita hiburan da sapa, ripu rami da sapa, pak rati sanda siti dapih kita kudog Tampa taye dalam pimudip kita. Adehkah kita maseh meng inya Judah da maseh kamet Tampa dalam pimudip ne, ataupun kita tubek tian Tampa sien senantiasa ngilapas kita masu anih skala pincuba da bahas pun meng bala siti jaji ulun, jaji anih sikon kita matin kuli da binua inya beken, pak iti ne Tampa ngilapas bala ti. Ti patut dalam pikir kita. Terima kasih, Pastor Jogri. Tanen siti paguh supaya kita faham meng anih Tampa kerja, walaupun dalam pinyusah dadeg bangsa Israel, Tampa kaik nanah bangsa siti. Kan kita tebek dalam bab 1 sampai 39, dalam buku Isaiah ti meh taye pidaan anih da akan berlaku dadeg bangsa en, meng anih bala ti akan dog taba tumit balik. Ngin Tampa maseh manang bangsa ti bangsa adep. Kaik akan ne miar bala ti pupus ataupun lenyap masu tana dunia siti. Meh lagi wang kita tebek ne chapter 40 ni pesanan bahwa bala ti akan dog pilapas matik pagi dog taban Tampa balik neg tana bala ne. Kita puan ne matin wang kita tebek Isaiah 40 ayat 1 sampai 2, Tampa pangan-pangan ne ngampun bangsa ti lalu nyugon pingrindu neg aseng bala ti. Jaji bala ti dapat ngerasa siasi susah mudip da tana inya, pak itin bala ngerasa berakat da maru bina bahas bala ne akan mari neg tempat asal. Aku picaya ti kerinduan kita, kita akan mari matik pagi neg tempat asal kita en manceh kerajaan syurga da ngan ne sedia deg kita. Jadi kita terus lagi persediaan, sedia. Supaya kita ti terjadi, supaya semua kayuh ti berlaku, supaya Tampa ngaban bala ti balik, adeh perlu persediaan bala siti. Jaji, wang kita tebek Isaiah 40 ayat 3 ti pidaan tentang ini nubuatan lagi da buleh berlaku ataupun ngan da rekod da Lukas 3 ayat 2 sampai 8. Nyedia adep, nyedia jaran dadeg kuasa Tampa en berlaku dalam pimudip kita. Jaji Pastor Jogri buleh nulung ngulas ne, Pastor. Terima kasih. Kita wang kita tubek, wang kita nyambut anu bahas kita, contoh ne gawai kita, gawai bidayuh kita lah. Wang kita tubek ne, anih persediaan kita? Tantu kita mirih siok, kita mirih sapi, kita mirih umo-umo da sehep kita rati ne umo oren, umo anih. Semua sien persediaan. Meng sien lagi wang kita nak birthday anak kita, meng sien kita nak adeh bala anak-anak kita ataupun dingan saudara mara kita wang ne ra kawen, perlu persediaan kaik? Perlu. Meng sien lagi dalam Tuan Isah. Wang Tuan Isah maneg da sani ngamin ne, wang ne maneg da numur indi, asih da nyedia ne? Kita puan dalam buku Injil pidaan nang kita, Yohanes Pembaptis da nyidia ne. Chunto ne lah, wang kita nak nyang, wang YB adeh neg binua kita. Tantu kita nak nabas jaran, tantu kita nak kiye balai raya, nak nyuci ne. Manih nyedia inya da maneg. Kan kita nyedia kayuh siti dadeg manusia, meng anih kita nyedia dadeg Tampa? Dari segi adep sekalipun, meng anih kita ra nyambut, wang kita kaung-kaung kita simayang, pak mina baba kita saja nyambut Tampa, magau Tampa, pak aseng kita juho masu Tampa. Adehkah siti ini anih kuan kita matin persediaan dalam pimudip kita? Nyap. Kita nyedia adep supaya manih, sabab Tuhan Isa pidaan adep ne maneg meng pinangku. Jaji kan Tuhan Isa maneg meng pinangku da mati pagin, sabab nyap inya puan meng anih Tuhan Isa maneg, mina Tampa Amang saja. Bererti bala kaban adi, kaban umbu, bala kaban dingan, pingkaping da minggu siti kita patut tubek, kita patut bersedia, kita patut siap sedia dalam pimudip kita. Beken ne saja dari segi dunia siti, pak dari segi iman rohani kita, kita patut kiye ne kudog Tuhan Isa, ngaba Tuhan Isa, ngaban Tuhan Isa adeh dalam pimudip kita. Ti chunto da patut kita tubek ne, ti chunto da patut kita ngajah ne dalam pimudip kita. Ya, terima kasih Pastor Jogri, supaya kita sedia dalam pimudip kita meng da kuan Pastor Martin. Meh lagi kita tebek meng anih bala bangsa Tampa ti akan dog jugon paring balik kayuh da meh lapas masu tangan bala siti. Bala ti puan bala ne perlu Tampa dengan sanda dalam pimudip. Kita pun sedia dengan semua kayuh ti ngin kita akan kaik tuhai lagi kerja bersama supaya kita dapat ngabar perkabaran Injil. Meng bala anak murid Yesus bersedia pimudip ne supaya Roh Kudus minan pimudip bala ti. Kan kaik bersedia, Roh Kudus kaik akan minan pimudip kita. Meng en lagi bangsa Israel ataupun bangsa Judah sani ngamin. Jadi kita terus lagi evangelism ataupun dalam bahasa Indonesia KKR. Kita manang kita ra ngaban agah siti neg sapa, neg inya da bayuh puan Tampa. Jadi kita ra puan dalam buku Isaiah 40 ayat 9, ngaba bangsa Judah siti, ngaba bala umat ne balik lalu pidaan agah da paguh ti meng anih Tampa menyelamat, mengaban bala ti balik lalu nyugon keselamatan neg bala ne, ngampun pinyalah bala. Jadi ti sanda agah da ra piragah kita neg dunia sapa supaya inya sedia ngampan pimaneg Jesus. Jadi Pastor Jogri buleh pitayen ataupun jelas neg kita da timpuh siti, Pastor. Wang kita nyabut pasal nyedia adep meh kita ijen. Adeh ka mina kita ira ngaban adep neg binua surga? Jangka aku semua kita aga bah. Semua kita ira ngaban inya, lebih lagi ruang mamba adep, anak, asau, bala kaban ende adep, bala inya da sapa, inya da puan kita, bala dingan kita, supaya kita sama-sama adih mende da kerajaan surga ti. Pak sibayuh sien patut meng anih? Sien bada selalu kita nyabut da buku Matius bagi 21 ayat 19 dengan ayat 20. Go ye panu mah kine ngabar kabar selamat. Kaik ne nyanda manang panu mah pastor. Kaik ne nyanda manang panu mah pegawai gereja. Pak anih kuan ain panu mah kine. Jaji kan ne nyabut kine mah, tantu ne kine dengan aku. Bala kita semua suwe terlibat. Anih terlibat kita, kita patut ngabar kabar selamat. Sien bada nyanda manang evangelism ataupun sinalin kita neg bahasa Kireng nya ti manang penginjilan. Anih penginjil sien, anih Injil sien? Injil sien mah anih? Agah da paguh. Agah da paguh meng anih? Adeh ne ka pasal kekayaan, adeh ka ne pasal mesti seken. Agah da paguh sien mah pasal anih? Tuhan Isa maneg da kali da numur indi, ne kabes da tunduh kayuh salib, ne makat mijog, mudip lagi lalu iti nda kerajaan surga. Kita patut manih? Ngabar kabar selamat. Sabab keselamatan sien mah jugon Tampa neg kita. Sabab iti ne Tuhan Isa mah adeh da surga, ne ngampan kita sedia, supaya kita sedia, supaya kita manih sama-sama balik neg kerajaan surga. Pak, adeh pak ne. Kita patut suwe terlibat dalam anih? Dalam penginjilan, Pastor. Ti kayuh da biguna, ti patut kita da tubek ne dalam pimudip kita. Kan meng sien, Simon dengan Hana da pidaan Tuhan Isa wang ne da neg jani anih ce neg Jerusalem sani ngamin kaabah da Jerusalem kan meng sien Yohanes Pembaptis nyedia tampa. Meng anih kita da zaman akhir? Adehkah kita sedia dalam pimudip kita? Nya sama-sama kita nyedia pimudip adep. Ya, terima kasih Pastor Jogri. Sanda agah da matin kaik ne agah pidaan neg inya pingkaya dunia, pingirangen kita da sementara. Pak indi kabar selamat da perlu inya puan supaya semua inya dapat ceen penyelamat en masu Tampa. Kan kita adeh agah da paguh, tentu kita kaik sabar-sabar da pidaan neg inya, neg saudara mara kita. Ti tugas kita. Agah da paguh ti kita kaik buleh nyimpan ne sikadep. Kita perlu ngaban bala saudara kita, bala jiran kita, asih-asih sahaja. Kan kita adeh agah da biek, kita cuba ra agak pidaan neg inya agah biek. Pak kali ti kita adeh agah da paguh perlu kita pidaan neg asih-asih sahaja, neg ande amang kita, adik beradik kita, ataupun saudara mara kita da beken da samah binua. Jadi kita nerus lagi mancen pinggagah. Anih da perlu pinggagah siti, saudara? Wang kita meh ngampan, bangsa Israel ngampan masa sanda Isaiah ti dog genap ra piluah masu tanah Babilon ti, bala ti perlu pigagah adep. Kadang-kadang wang kita ngampan meng ti ira ngancak kita lemah. Kan kita ngampan Tuhan Jesus iti pun bakah inya komplain, manih bina tuhai mina Jesus bayuh maneg. Meh kadang-kadang lemah sebab ahi pinyiken maneg ngantek pimudip kita. Pak Tampa manang kita perlu sedia. Wang sedia kuan inya, kita perlu pigagah adep supaya kita sentiasa sedia ngampan pimaneg, kaik kita luntur da semangat kita. Jadi Pastor Jogri boleh nanen icek tentang perkara pigagah siti, Pastor. Terima kasih, Pastor. Jaji wang kita tubek lagi pasal pingagah meh kita. Kuan ati nyanda manang manih bada Tampa masih lagi masi dengan kita, manih Tuhan Isa masih lagi masi dengan kita. Sabab ne kuan ne pidaan dengan kita, sabab Tuhan Isa ti adeh kuan sanda kireng ati nyanda manang rahmat mai. En manih pimasi Tampa dengan kita. Kan kine dengan aku wang kita tubek ne. Sesama manusia wang kita baji dengan inya, kadang-kadang kita agak tubek ne. Pak ti pinyeet Tuhan Isa, walaupun kita juho, walaupun kita maji Tampa, walaupun kita kaik ngumit Tampa dalam pimudip kita, adeh Tampa kanteg kita nyap. Tampa masih lagi ngaba kita anih, anak-anak adep ne supaya kita nyugon ruang dan peluang supaya kita bitubat dalam pimudip kita, supaya kita adeh pimasi, nyeet Tampa dalam pimudip kita. Sien bada wang kita tubek kita ti anyap kuasa. Sabab kuasa mina da tangan Tampa, sabab pimasi mina da tangan Tampa. Jaji masu ati ngaban kita tubek nyiring. Meng anih Tampa merakat kita, contoh dalam Alkitab, Ayub. Ayub inya da kaya, asih kita kaya meng Ayub nyap. Kan kita tubek kekayaan Ayub da Alkitab. Wang ne nyanda manang unta mai kita. Unta sien kan kita tubek da zaman kita iti ne, kan kita nyanda manang kapal, kan kita nyanda manang kan da dayuh mai kita lori kargo ne sien kuduh. Kan kita tubek nyanda manang bala ku donkey ne sien, sien kurang labih tanang kita manang muto da mahar-mahar bala ku Ferrari ka anih. Ti nya Ayub kaya pak dalam sekelip mata saja semua harta termasuk anak ne semua kabes. Tumit sitan, kinabes, kinabes sitan. Ken kinabes Tampa. Ken ne Tampa da kinabes ne. Tampa mina nyugon pimanar neg sitan, pak sitan da ngabes, kabes ne tian. Pimaguh semua maneg masu Tampa, pimiek semua maneg masu sitan. Jaji dalam pimudip kita, wang Ayub mijog tagap taat setia Tampa malik kuduh. Dua kali lipat harta kekayaan Ayub. Termasuk adeh lagi Alkitab nyanda manang anak Ayub pun dua kali lipat, berarti kan anak Ayub simeheng, berarti anak Ayub kuduh iti ne? 20. Harta anu lagi. Jaji ti kita tubek bererti dalam pimudip kita, Tampa senantiasa puno dengan pimasi, puno dengan pinyeet, ngaba kita supaya kita malik kiye hubungan kita dengan Tampa dalam pimudip. Terima kasih, Pastor Jogri. Pinggagah sien, saudara, beken ne maneg masu adep kita. Pinggagah maneg masu Tampa melalui buak sembahyang kita, melalui masa da tinan kita belajar sanda Tampa. Dalam Isaiah 40 ayat 31 ti pidaan kita bahwa bala inya da ngampan Tampa akan dog binauh pigagah sien. Bala ti akan ngibar sikapa meng bauh, lalu bala ti ira birajung, kaik akan tirawe, bala ti akan panu, kaik akan tumbang. Siti pingarapan da jugon Tampa neg kita, melalui kuasa da jugon neg kita, melalui pimasi ne sien jugon kita harapan supaya kita da bidosa ti adeh pigagah tarus bijuang sampai pimaneg Jesus mati pagi. Jaji pimangan ati manceh pinyambah, saudara. Topik ti paling paguh da pangan ti manceh. Dalam buku Isaiah 40 ayat 19 inya manang pingunah manusia en tiguno. Pingunah bala inya da tukang amas ti buleh ngukir amas siti ngunah anih bentuk saja. Meng lagi inya da tukang perak siti da ngunah kayuh masu perak. Maksud ne ti pingunah masu tangan manusia, adehkah kita patut nyambah sien? Jaji kita bibalik dengan Pastor Jogri matan soalan ti supaya ne pidaan kita anih da patut kita nyambah da pangan dunya da itin. Terima kasih, Pastor. Wang kita tubek kayuh pinyambah meh kita yeh. Wang Tampa ngunah rangit dengan dunya termasuk kita manusia, Tampa ngunah nenem anu. Anih da sinambah kita? Kita nyambah kayuh da tunah Tampa ka ataupun kita nyambah Tampa da ngunah kayuh? Ati wang kita balik tubek ne, kita patut nyambah kayuh da manih? Inya da ngunah kayuh, asih inya da ngunah kayuh sien mah Tampa. Tampa da ngunah rangit dengan dunya dalam masa kuduh. Enem anu aba kita nyambah anih? Kayuh da meh tunah Tampa. Pak kita manusia ti mah kelemahan kita. Kelemahan kita sitan ira ngaban kita manih? Nyambah adep ne. Sedangkan kan kita tubek ne pun sitan sendiri pun ra ngaban kita nyambah adep ne. Termasuk Tuhan Isa pun ra taban ne suwe nyambah adep ne. Wang kita tubek anih? Masa percobaan Tampa da taruh kali sien sitan ngaban Tampa, gapih ngaban Tuhan Isa gati gaih neg padang pasir, buhu neg, anih cematin bubung gereja, lalu neg dared. Manih? Sedangkan ain kita tubek ne pun beken saja kita manusia dog cuba bada sitan. Tuhan Isa sendiri, Tampa sendiri pun dog cuba. Segala nih, tagal pinyambah. Jadi pinyambah siti kayuh da indi bermasalah dalam pimudip kita. Matin Pastor Terry nyabut nyana manang tiguno patong sinambah bala manusia. Meng anih kita da jam iti ne? Walaupun kine dengan aku, kita inya sebagai inya Kristen, kita sebagai anak-anak Tampa, kita anyap patong da ramin, kita anyap kayuh tieh-tieh da ramin. Pak wang kita tubek ne, dapih kita kudog Tampa dalam pimudip kita? Adehkah kita kudog Tampa dalam pimudip kita? Meng anih kita tubek ne? Ataupun kita mikir nyana manang, oh, anyap masa aku dengan Tampa, anyap masa aku semayang, anyap masa aku maca Alkitab, anyap masa aku meng ti meng se'eh. Simua kayuh da tunah kita nuju anih kiraja kita. Berarti dalam pimudip kita, si mene-mene wang kita nyabut nyana manang, anyap masa aku bersama dengan Tampa. Rati ne, kita meh kudog adep taye, kita meh adeh tiguno dalam pimudip kita. Kita meh adeh patong dalam pimudip kita. Anih patong, anih tiguno sien terpulang kepada kita, wang kita meh kamet Tampa, wang kita meh kaik naye Tampa dalam pimudip kita, kita meh kanang Tampa, berarti kita adeh anih tiguno patong da moden da madi anu iti ne, beken ne secara tiguno patong meng amas dengan pirak da mijog da ramin kita, kaik, pak yu da kuan ku mati ne, biar kita samah bipikir ngumit Tampa, kiye mauh hubungan kita dengan Tampa. Terima kasih, Pastor Jogri. Jaji sitan ti inya da pintar. Makhluk da tunah Tampa da pintar buleh nyasat pikir kita. Walaupun kita buleh manang, oh, kaik ku nyambah patong da tunah tangan manusia. Kaik kita nyambah gambar kayuh. Pak wang kita tebek pimudip kita, anih da narik pikir kita, aseng kita, da bada kita anyap masa semayang, anyap masa maca Alkitab, siti perlu kita ngulu lalu tebek pimudip kita. Kuduh tuhai masa kita nang kita matan, baik pun anih saja dalam pimudip kita. Kan ahi masa batan en, kurang masa dengan Tampa, maksud kita adeh tiguno dalam pimudip kita. Biarlah sanda siti ngajar kita supaya kita mauh pimudip kita ngin kita ira ngampan pimaneg Yesus da kaik tuai lagi. Jaji Pastor Jogri nyungka Pastor semayang da kita supaya kita dapat berkat lalu tian pelajaran da kali siti, Pastor. Nya, kita samah semayang. Tampa Amang ami da binua surga, terima kasih ngin akam menguntun ami dalam ami belajar pelajaran Sekolah Sabat da minggu siti. Biarlah pelajaran da numur mahi siti ngaban ami tubek meng anih sejarah pidaan ngan ami, bala anak-anak akam da sani ngamin ne, bahawa akam sien mah da Tampa da nulung bala ne, kiye hubungan ne. Ami da jam siti Tuhan, bala pingkaping dengan ami bala da ati pun biar ami samah-samah kiye mauh hubungan ami da nakam, lalu ngumit akam sebagai Tampa da tinaye ami dalam pimudip. Berakat kam semua ami Tuhan, ngin ami nyarah semayang ti minan ganan anak akam Tuhan Isa, da meh jaji juruselamat ami. Amin. Amin. Terima kasih Pastor Jogri ngin bisamah kita kali ti. Biar kita terus lagi belajar pelajaran nombor 9 supaya kita faham lagi buku Isaiah siti, supaya kita lebih jejep pimpuan kita dalam buku siti. Biar Tampa merakat kita semua. Shalom, haleluya. Tampa bisamah ngan kita semua.